Чӑваш спортсменӗсем чи пысӑк ҫитӗнӗвӗсем ҫӑмӑл атлетикӑра туптаннӑ. Хӑвӑрт утассипе пирӗн ҫӗршыв Европа, тӗнче чемпионӗсем пур. Олимп вӑййисенче малтисен ретне тӑнисем те. Алина Иванова, Елена Николаева, Владимир Андреев ҫулсеренех ҫамрӑк спортсменсем валли ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑнтан пуҫланать те аслӑ ҫула тухасси. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче ачасемпе ҫамрӑксем хӑвӑрт утса тупӑшрӗҫ. Кунта Чӑваш Республикин Кубокӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Хӑвӑрт утасси спортӑн чи ҫӑмӑл тӗсӗ теме те пулать. Анчах кунта йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Спортсменсем утас вырӑнне чупса кайни те час-часах тӗл пулать. Вара тӳресем тӳрех ӑмӑртуран кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа утаканӑн вӑй-хал ҫирӗп пулнипе танах хӑйне тытса чарма та пӗлмелле. Ҫамрӑксем хӑвӑрт утассин вӑрттӑнлӑхне пӗчӗкренех алла илеҫҫӗ. 7, 23 ҫулхи спортсменсенчен кашниех малти пулма ӗмӗтленет. Анчах мухтав пусми ҫине пурте хӑпараймаҫҫӗ. Апла пулин те ӑмӑртура ӑсталӑх самай туптанать. Пирӗн районсенчен килнӗ 10 районтан тата хулари шкулсенчен пӗтӗмӗшле 100 спортсмена яхӑн ӑмӑртаҫҫӗ. Кунта аслисем ӑмӑртрӗҫ. Аслисенчен ӗнтӗ пирӗн хулара вӗренекеннисем ҫӗнтерсе илчӗҫ. Пӗчӗккисен шайӗ тушӑ лайӑх. Халь ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра вӗсем утма хӑнӑхса ҫитрӗҫ, вӗренсе ҫитрӗҫ. Ҫавӑнпа та техника енӗпе лайӑх хитре утаҫҫӗ. Кирек мӗнле ӗҫе те юратса тума вӗренмелле. Спорт та ҫавах. Ачаранах килӗштерсен, туслашсан кӑна пысӑк ҫитӗнӳ тума пулать. Ку ӑмӑртусем пирӗн ӗнтӗ вӑл хатӗрленмелли ӑмӑртусем. Пирӗн май вӗҫӗнче Раҫҫей чемпионачӗ хӑвӑрт утакансен иртет. Ҫавӑнпа ҫакӑнта эпир пӑхатпӑр ачасене команда йӗркелеме. Тепӗр виҫҫӗмӗш этап пирӗн хӑвӑрт утакансен стадион Олимпийскинче пулать. Вӑл апрель вӗҫӗнче. Спорт чи чӑтӑмлисене ҫеҫ юратать. Халӗ пулас спортсменсем шӑл ҫыртса, тар тӑкса Чӑваш Ен чысне ҫӗршыв шайӗнче хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ.